cách mùi đã ốc rôm dự vật tay. Chỉ cường à lăng ca đo sẵn khăn đâm bay sầm rộp luôn trô tơ khăn nông chát dì vật. Nơi đâm bọn khăn nông khách an giang vì thi cách nhí nơi tại ban trua xa dịch tràn chật tăng môn bên con sầy riêp áp tía bì tía. Chôl một lúc dự vật tay thằng lái trơ phía yếm điên sốt nó khát chất cầm nịch. Chính một lúc, cứ chế phê đại quân sầy hát khuất bán chóp sọc trục. Nếu mình mai chưa chạp hạng, ca chất tăng vị thị cách ní, nâng ai chui ôi quân sầy nông quê chậm tụng, miền ca chất đăng sọc trục môn phê miền rùa xa. ចៅវឿននិងអ្នកស្រីនាងកនៅភូមិអំពីស្វាយចាត់តាំងពិធីកិច្ចចូលមលុបអោយកូនស្រីអាចារ្យសាច់ញាតិក្នុងវងត្រកូលបងប្អូននៅជិតខាងបានអញ្ជើញចូលរួមនិងជូនពរសព្វសាធុការដល់កូនស្រីនាងសុគន្ធាគ្រួសារបានត្រៀមបំរុងសំណែនច្រើនមុខដើម្បីសែនថ្វាយដូនតា សំការអនុញ្ញាតពីទេវតាចាត់តាំងពិធីជួយមលុបនេះក៏ជាកិច្ចដំបូងរបស់ពិធីជួយមលុបផងដែរកិច្ចពិធីជួយមលុបនេះវាខ្ញុំមើលតាមពីបរមរាមមកតំបន់ស្រុកភូមិយើងហ្នឹងវាគេធ្វើវាមានតែងធ្វើមិនតប់បាទមានមិនតប់ហើយមានមិនតប់ហើយគេធ្វើគេធ្វើមិនតប់គេដាក់កូនស្រីក្នុងនេះមានចំណៃមានអីហូបយើងមាន បំរើវិញឆ្នាំ2នេះខ្ញុំមើលកូនស្រីនឹងហើយមិនដល់ឪពុកទៅជាចាញ់ចូលសួរសុខទុក្ខកូននឹងប្រាប់កូនអត់វាលបងពីចូលមកលុកយើងគេដឹកទៅរួលគ្រូអាចារ្យឯកូនគូមើលអញ្ចឹងទៅណាបានថ្ងៃណាខែណាគេដាក់ថ្ងៃចូលមកលុកសម្រាប់ប្រហែលថ្ងៃយើងចាញ់ពីមកលុកមុនពេលចាត់តាំងពិធីកិច្ចចូលមកលុកប្តីប្រពន្ធលោកចៅហ៊ួននិងអ្នកស្រីនាងកបានរៀបចំបន្ទប់មួយសម្រាប់ឲ្យកូនស្រីនៅ ពេលរៀបចំសែនថ្វាយទេវតានិងដូនតារួចកូនស្រីនាងសុគន្ធាត្រូវបានលោកយាយដែលជាប្រធាចារណែនាំបែបបទជួយមលុបរយៈពេលកូនស្រីជួយមលុបបានគ្រួសារកំណត់ពេល3ខែក្នុងរយៈពេលនេះលោកចៅហ៊ួននិងអ្នកស្រីនាងកបានដឹកក្បែរកូនស្រីដើម្បីបញ្យលឲ្យកូនបានយល់អំពីអត្ថន័យរបស់ពិធីកិច្ចជួយមលុបក្នុងពេលនោះដែរ គ្រួសារក៏ណែបង្ហាញកូនអំពីការស្នាក់អាស្រ័យក្នុងបន្ទប់បង្រៀនកូនឲ្យបានយល់ដឹងអំពីចំណេះដឹងគ្រួសារចំណេះដឹងសង្គមក្នុងនោះមានវិធីសាស្ត្រនៃការជួបប្រស្រ័យគ្នាទៅវិញទៅមកផងដែរចាប់ក្រុមវាតាំងពីតូចចូលឆ្មាមកតាំងពីតូចចូលឆ្មាមកឥឡូវវាធំអញ្ចឹងបានថាយើងបង្រៀនវារៀនតាំងពីការងារអីមួយរបរយើងរៀនវាជាចាំខ្លះ ដល់ឡោះខ្ញុំចូលមកលុបនេះវាໄປធំដែរហើយតែដើម្បីរៀបចិត្តរៀបគូស្គរវាមានគ្រួសារទៅទីធ្វើជាអនាគតទៅនៃផ្ទះទំនាក់ទំនងមួយអ្នកស្រុកអ្នកខាងនេះខ្ញុំផលរបស់ជាមួយគឺសំខាន់ណាស់ថាឥឡូវកូនធំហើយមានអ៊ូមានបងមានប្អូនមានពុកម៉ាក់អីអ៊ុំយាយតាទាំងអស់នៅក្នុងផ្ទះវិញនៅក្រៅផ្ទះបានមកចូលផ្ទះយើងត្រូវគោរពសួរជាកូនឪពុកណែនាំកូនអំពីសុជីវធម៌ ในการตำหนิตำหนงจำไนกมาได้วิ่งกดในนอมคนใส่พิธีกรุบกรงการเหยียบเตี้ยเนี่ยใส่กอบ้านในจัดดัดหนึ่งคนใส่ในนอมคนทเวกิจการประจำไงเรียนเรียบจำจังกบาลเดปักเรียบจำเตี้ยสมบัยโรโหดบาลกาตำหนุบบำรงมาได้เอาปุกเมกเปได้คลายเตจีกูนปราสา đây chụp quất cái đây chi nè nè cái chạp ở trên cái đây chi bị cào ấy nên anh ấy cái bọt ở chi nó cốn trước đó trao pe chụp quất vừa đá dịch đẹp bạc vừa bị như mấy
đòn hộp đai từng nát thì phôn phạt từng lúc đàn đàn châu đai đai chữ đầm à một cặp đai chữ đầm bật vào một nát mà bật một nát chèn cái bàn chặt đam đề chặt đam đề nè biết đề sport à, biết đề sport thì trông có áo đà áo thì cái cặp tàu thì áo cái đề bị cò cái cò trông đó rồi cái bọt chi cái thẹt tạm nên màu trồn lộc nên là con một mòn phá tàu hai con chê thẻ xa phá đầy nên rưu môi mái khmê dân tì hoa chinh nè dân chì srei trâu thẻ xa cực mục cực sập chinh non mòn bài mòn chùm này chùm nọc ấy mòn tục ơi phá đầy rưu môi mái khmê nên con lọ Niêng Sục Quân Thia chân nằm ní ai dụng mập hay chân nằm Càng nở tốt Niêng Sục Quân Thia Có bán ở phục mặt đáy ở từ riêng sốt đôi mực thiết ở tiệt đài Chầm nay khang chầm nét đắng Ông Vy Ca đẹp xa số phép mong côn cửa xa vĩnh Niêng Sục Quân Thia Màn thơ bán hát bốt nơi lại À xa đây được chân nét Khân ông bèl chôn một lúc Ôn khách khom riêng sốt Đôi cá xoay nhuôn tăng cấp buôn chấp bắp xem xến Niêng đôi chia chấp bắp xa rấy Chấp bắp rõ Vì chia mê phát tè Xong rạp nhóm cứ chất cầm nịch nâng xong khăn chiêng vầy thật tiết Cái lại chấp bạp xây nâng cứ A à chạy đi ra Chào là rộng tròn cái lại Bê đây Mai ai gọi riêng trom hay dân tình ở tiệc khang pro Ca thì dễ đây đọc bọc kê khang krau nâng Nhưng mình cô vô mò nì dê nè khăn ông tiệc Hồi nẹ tiệc dân bàn đằng hay phần khăn ông nâng nên này thật bị xong đây nè ta dơ nị dê tên bà mán dân có một ai tư nị dê khăn cầu bán đài Riêng rõ bê riêng tẩy môn bê chuột kính Sự con thiê tay tay chấp lực thật liếp đâm bấy bần tung sập bồn Nhi chỉ càng nghe mũi đo sầm khánh Đâm bấy bằng cơn sầm rõ oi dư bật tay Nông bê chôn một lúc Nông bê chôn một lúc nỉ đá Nhiên sự con thiê Cô miên ca phía cổ lực An đồ quát bánh đa bạc ca Tổ non thẳng lái Miên đôi chía Mình oi cầm lót khởi múc Mình nỉ dê chả lấy chả lón Nâng cầm lót Mình thuê ca nghe thủ ngốn Mình chấp căn quả thuốc pra pra Để thuê đôi đáy Mình chinh tí bần tục Xong rạp nhóm cứ nơi hót khóa đai phụ ấy lực lực bông để cho một lông chân mai ơi gọt tục đạo ơi thì tôi phải nơi không chất hay nà mối cò hoặc sao chị đang phẩm mát có nơi hót khóa đai đồ chị ca riêng đê bạc phụ mai bùng riêng ca thơ mà hốt chút tê cái ca này không tê ngày này chị phải xa nha bà chị côn xoay đó bà lộp chào vườn hay lúc đã xoay cỏ chỗ mà lúc nhất cái bài khai là thằng ngày này tao chết ngay tranh mà lúc con xoay và bần tùng dọc bò nó rồi màu hay đó những con xoay tờ lọc xa hay mà lúc giờ ta mơ tao thả con xoay nó là bàn mê rực chạy dạy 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 và xong đây này dê tao xóm rộng hay lúc giờ ta bịch bình mơ tao thả con chào ít chân lúc đặt vô chỉ phơi cho con ở xa ấy xong giờ ta màu ក្នុងពិធីកិច្ចចិញ្ចឹមមលុបគ្រួសារលោកចៅវឿននិងនាងកក៏បំរុងសម្ដែងដើម្បីសែនដូនតាហើយអញ្ជើញបងប្អូនចូលរួមកកកជាងកាលពីជន់មលុបអាចារ្យបានគ្រួសារពឹងពាក់ណែនាំយាយតាប្រារព្ធសែនថ្វាយដូនតានិងទេវតារួចហើយក៏ប្រកាសឲ្យអ្នករត់គ្នាបានដឹងថាកូនស្រីនាងសុគន្ធាបានចូលមលុបចាប់សពគ្រប់ ហើយថ្ងៃនេះជាថ្ងៃចេញមកលុបដំណចេញហើយកណាចេញនឹងដល់ថ្ងៃណាចេញចេញនឹងយោងកូននឹងទៅចាញ់នឹងមកលុបបាទហើយចឹងហើយបានក៏ធ្វើក្នុងពិធីចាញ់ពីមកលុបនេះគេត្រៀមលក្ខណៈមានបាយទឹកនំចំណីជើងចាស់ទុំមកចូលរួមហើយចូលរួមក្នុងកម្មវិធីនឹងមានជើងចាស់ទុំមករៀបចំបាទរៀបចំពិធីចាញ់មកលុបដល់ចាញ់មកលុបហើយនឹងដល់ការដឹកនាំគាត់ទៅយើងទៅរក្សាទៅ
riêng và đào khát quất khôn phai nơi hải bàn rùa bùa tụ tuôn biệt đầy đần đắng cửa xa lục chào vườn nâng nhiệt khang côn pro xâm ra chất chất tăng bị thi cạch mùi chùm nuốn môn bê riêp ca ôi côn khăn lúc miền bị thi tờ ruột chạy miếc chạy trắc bị thi bọc lẹc nâng bị thi thuơ thú mình bông bình lẹc ôi chai ca pro srei bàn đà bị thi cạch ní bàn ai cha xa hạ cá nâng sắp có rùm nâng trọng phlên rùm lực rương rã tờ xoay ruột lẹc rộp bằng mần lúc chùm nuốn đàm lẽ nên và bà dạy rùm tấu về rùm cho khi đôi chị vật thổ ở sọt môi để ai chia ba nâu là phục vụ nọc nông luôn con trông con sáy nhưng bà không chịu mấy trời rơi dục ảnh tình này nâng dục một sầm đáng chún đầm bay ơi ôn ôn rưu môi gọc môi môi thằng cao ở cửa bàn giọt đang ẩm phí lẽ cản nạ là tổ dục chế mi chế trạng nâng đôi chị lẽ tổ dục lẽ chung cơ lòng nâng lẽ bàn là lẽ nà để chung cơ lòng thế nước bàn vô mò pra nó không cầm bởi thêm một con cá nước miền ạ tận đây tam pra sát rộng bằng ai cha chàng mà hả lẹc chơi rước chơ mùi bạc phết đầy miền sát lạc rôm chả rắn đầy cha cha thuộc hào thả lẹc chung cần lòng ạ sao đây được chứ nế bê xâm đành làng quýnh bị thi cách tờ ruột lẹc sắp bà có bàn bằng hành oi khởi chấp mắt ông bị ca chèo tu cắt bởi chữ tờ khu mông tích bê lục đầy bê lẹc chung cần lòng bề dốc đẹp màn máu, nước ban lục trào mà hả, lia chi môi kinh xong bờ môi mục tiết, rùa miến, trò chóng, sạch chú, tức ẩm bẩn, bài đầm náp, tức đốn, nâng tật tài, cha cha quất ban tập thả, chi vết áp bia bị bia rồi bắt cu xoa mây bia rì dìa, trơ xong rõp xong rồi khnia tờ huynh tầm máu, hỏi đôi chi kinh xong khẳng lử, ủ tì hó, đôi lẹ chung gần lóng, miền rùa chết lùi chót, màn ách bò rịp hộp bán, tới vô tờ liệt nâng tất tài tớp hộp bàn giang nà mình sạch chú để miếng đua chết chú bà hát có tới vô tờ liệt nâng bài đầm náp tớp bó rịp hộp bàn đôi chân này liệt miên ạ thần này chữ nông cá ọp rùm cú xoa mây phía rì dìa thamay thamau ban lẽ vô mà hai vô mà thôi thông minh linh lẽ côn cả môn bỏ lộ bị ba nứng vùng miền phổ vượt đau máu thả ca bị chụp nương đau máu vùng miền sắp đây bị chung đi côn đại bị chung đi nứng đôi thầm miền tư miền phun trên riệp ca côn pro côn ở miền cù xoa mày nứng tay người ta đôi thà khai vùng miền chẳng lại upa trúc miền chẳng lại upa trúc em lo hái ban lâu bài cha nứng lâu upa khách vô lẽ nứng máu kia thông minh linh lẽ đau máu អត់ពុលចង្រៃឧបទ្រពចង្រៃនឹងឲ្យជិះឲ្យអស់ក្នុងមួយថ្ងៃទីថ្ងៃដែលរៀបមង្គលការនឹងទៅបាទចូលមកលុបមានពិធីកិច្ចច្រើនបងប្អូនខ្មែរពេលចាត់តាំងពិធីកិច្ចលីមួយនីមួយសុទ្ធតែយោងទៅតាមក្រិតក្រមដើម្បីជ្រើសយកថ្ងៃជាវេលាល្អគុណស្រីពេលចូលមកលុបក៏ត្រូវត្រណមយ៉ាងច្រើនដែរត្រណមគឺដើម្បីហាត់ពត់សក្តិអត់ធន់តស៊ូនឹងភាពលំបាកលំបិន នេះក៏ជាគ្រឿងអលង្ការដ៏សំខាន់ទាមទារឲ្យនារីខ្មែរគ្រប់រូបត្រូវតែមានក្នុងខ្លួនដើម្បីរួមចំណែកកសាងគ្រួសារបានសុភមង្គលពេលទៅរស់នៅជាមួយនឹងគ្រួសារខាងប្តី